Karbiang long adat doan fansami lapen nilitung kecing online Karbiang long Autonomous Council kecing si constituency mate wanong doromla constituency doan adat kadu fansami nilihin penengkang sam kardom berjildo lapen nilitung perangki abitung tum fansami nilitung ladak nang cupha nang ko gathike lalo non lom pinangan kapre channel long stami doromla constituency kapangkang arlu on-site election constituency kitulong poma laben ada kicok ci alam abutha pen nilitu mapan lokal MLA lapen lidda lokal MSC lapen Karbiang Autonomous Council itu mesti honai pen ning jithenai CM Dr. Tuliram Hangsar and niltum pan so may pi pon gadu we hai agenda dulu inon bahini akorte tum ta aning kang samsi alam kami alam cepat lang pon lo lapen ampar sami West Karbiang long rong asaramai general secretary penting lo doromla constituency rong mai rong asaramai kumpul bang tum sami hai alam bang alam tumta ninggi pon kampon si ahok peralam ke asontin alam ta ahok saide alam lo isi bang ke ilitung Karbiang Autonomous Council district Kilongdun 1951 aningkan lapen ilitung 6 schedule a constitution ajakong Kilong lapen kacari ji pan ko Autonomous District Council Kilong lapan 1952 aningkan ladet pen ilitum cari calon bom afis kami ilitum pan lahai ahoy dui kunan nat se kulo suarong ma kulo suar revenue arong ma kulo suar thanan dharma ko an reserve forest ma ilitum pan naga tangpon ilitum mana pekpon la so putha bang Census of India 1961 mate ilitum Karbiang long district ilitum long dera fi hasahut ke ilitum pan United Mikire North Kasar Hills ilitum pen North Kasar Hills mate Dimasau apanang pirapet laso ahut apor hudapang ningkan kep api Census of India 1961 Assam Assam long labangso census nang dutulo ningkan kep api district census handbook long silhai ketok tangdulong United Mikir North Kasar Hills bu E.H. Pankaitan of the Indian Administrative Service Superintendent of Census Operation Assam alabangso abuk sa bangke Tribune Press Guwahati long si ki press lo lapan ke publish sa bangke 1965 anikan si publish lo ladang lamdam nang ilitum non ilitum kaparlu jom adim mukha pinang anadim ladak kitok ang bongpen avi ilitum cilong di kasi 1951 aningkan ahut pusilin tum kacini tu nating penabang ke topographic pen ilitum google map langdang utame ilitum Karbiarong weg pinang an ahoy adim malong boitha langsu ahawar satami ilitum Karbiang long hala su tu posib men ating pen ke parlu ponpe lasi lahai joini tahai domimi 1964 aningkan boitha langsu ilitung boitha langsu bodimbang boitha langsu lage kampur sarkul andar sedukoklo asam andar ba Nagaon district andar lasohut ke lasohut bang 1964 aningkan tribal bell and block posi isi alu kitlang ko 1964 aningkan 6 April Last along abang putih non ASDC parti asunjang sondokan terang mepu alang li miscellaneous nong ningjitun jahok lo alang li taru sangu la soalam la jaramula constituency alang ko ta disputed alang ko ta kapan ningjitun mi ulo hok la gani li tumpan ko permanent solution nai ko alang ta la se dimahasau la pendak Karbiang long ke lason disputed edim ulang Nasalahaya disputed adima prakjin kan itu mana kau ini ko bang putih alang suat ke adina pidulo lasi kedam tangan ke klaim long akam ke lalo
pen anpar seta nilitum ahu dadak party level pen setami honorable CM sar Dr. Tuliram Rohang sar jingki tingwai nili hemkan thir hembong long long tum kar beno termas council long ta batai labang su ahoy du nam bang ningji aru kopima a development kidu ke nili doramla rar tum han sami chini chit he tum an kuman man ma all party sami nili hamlo ladak hamphang doan sor tum han nili hamlo rong asar tum han hanglo kithe giding tum theg mucho adu ka be rong su bi kithi jok tamen nang tum theg tum an tan hang si batai chingki dulo parni si heta ili tum long ili tum CM sa alang di kabori pe na jo Assam Chief Minister Dr. Hemanta Biswa Sarma ili tum diku Jona Sakok si kewang lo laso kewang hut ili tum ta elected atum pen party tum chingki dum rapet siap por nanti laso por hut abang kote nilike dak dromla constituency ahoy du lambang si kening jitu athema laso ahoy de problema bang ke kenang solo development ke du ulo nonda du bombo ko kening ke setala ahoy bang permanent solution tu mana binai rajin ke naklem binai laso alang lipulo on chini lo laso alam aku thak bang ke pinap angbong mache ni lahai lamang institute ko si pini bang ke isi order isip dulu langsung order bang rajin pen non Assam Governor penangbong langsung order peklang ko ada langsung peklang mat lahe hearing dupu bu lambang pute la commission long deng pon lo langsung hearing du napo langsung hearing kedua hutsi ilitum ke thak dun ta ciri nei kacing kidun ta ciri nei ko masih culong sampai ilitum rong saratung nilitum la klaim rapet nilitum committee dan kami ku working president ak hai panjang ni funding kan mak pihak lo pindah anak tumang dak abang harus ya bang arah tum men tumang kai an tumang lo kiwang nai tum ta tu ulang kalang tum pindah kam tu kok tai lo kan ketong sarmo kena besar jo ni si pare tong pet an ke un eder setanding tu macing gigi lah tu arong tinta damsi lah komiti pensamin tu ciping khad dulu arong damu lu tang te lahai lam tutan ko pen rong asana ti tong bunthai ka tum handun no tapi sorkari kampura tum handun pangi lo lasi lahai lam yani tum aham lonal tum kerang ke me hang sum tum khanai pulo sanon mat ke lan pathi u na melang bon lam ko matha pena jo nil tum lahai lam bang te la pusi joy da si ni lam ke khanan ko bolam ko matha si bor ike ko bor isu ko dulu lasi laso lamba ke ilitum ahok lam ilitum chief minister sar ilitum CM sar ake hai neng kimi lapen MP sar non revenue department alang sila kondo alang litan lahai putar cerap dun pamina lapen MLA ilitum local MLA non alang liso de alang listami pinangan andeng ilitum hanang rapun lapen anpar stami Auranghat MLA Dorsing Rohang Akhai Stami Assembly long Tamil so alam putar kondak kon pilo dan anfar temi so free France temi ada assembly correspondent long pipi ma kunan ma kaceto ma kucing kidune andim ta alam kucing kidun lo kutan itu ma kucing lo la sendeng ngarong lo nil tuke dora mularan tu ma kopai ki milo bon akor ki milo bon cundapu la bangsa 9/7/2023 RNC nili tumbang masu komiti bang sengpon thulo laso komiti lo bang ke nili phansi maipu rar tum nili phansi nang jong pon la pen la dake lembang maipu working president bang ke alamli XDF hansing terang ke hailo la ke vice president ke mongol sing terang XEM ke hailo la pen aku inot vice president ke Navajoti Soikia lo la pen General Secretary ke Yem Bari Makhai alang le Prachin Thomas or Standard de Ramla Duer Masi alang le Yem Bari Sarin de ke hai lo lapen arui nuta Bhaksong Higher Secondary along ex principal Krishna Chandra Singh halo lapen aku inut do manela ke secretary lo Prasad Nada ke hai lo lapen pinana members temenin tundang bipon lo lasi lahir pen masih nilitung labang so pimpur alu bang kitidam ke the Chief Election Commissioner of India Nirvasan Sadhan
Asuka Road, Pondit Pan Mark area, lasan nadimal ahirisi ilitum dak New Delhi, ke dak ilitum la assembly along, so block along ilitum la hai thondam lo, ada kalang tum commissioner do, nasi hadak ilitum thondam lo through local MEC room sinteron, ake hai through pen ilitum dak lo, dak rapet lo, sorry, dia MLA ke hai. Grup sinteron MLA ke hai si alam sini tum panang japon lo laso nang japan masin tum labang so pimpur alu kilo labang so pimpur alu tamu head kaning dia ting lo polling center trainer cap abang ke tum duel butar do concept sata lada Kamarpha area ke part of Kamarpha 1 and 2 laso area do laso area bang ke tum long se karbin long se kaita duel dan Singimari Ponsar long tatuer labang bujai long on etlo kusia long tumbang pangdak aku ili tumalong tatula non tatu amri constituency long ele long non tatu aro la son thot si borpothar Ponsar bangta hapu bujai district long ba bujai homosti long pon etlo kusia long tumalong hadak adrap long nil tum thekdon long aro lahe adim kadu kabe ke ili tum ke boitha langsu town committee ku Agejet along tami ba ilitum kaikia mat 20 nong boithalang so homosti ku apuling santar along tami ba third difu ST parliamentary constituency along ta lahai do lahai ke do an tami ilitum amri homosti along so laso khamkhe alu lapen claimant objection ilitum pidun lo laso claimant objection pidun der phike nilitum han arnesi ke hadak all asam Arara pansi lahai claimant objection pi bang fu bang fitum han niltum han Guwahati Songkordev Kalakshetra long sedang hang hadak nang kahang ahut nili setami arjap tunduk la claimant objection ki piduna bang ambong pen nili penceng lok MLA ki hai la pen niltum council Karbian Autonomous Council secretary revenue department secretary si intero ki hai penceng lok nilitum hari sangho nang ko niltum hadak nang long hadak nakar juceng ta la all asam pen la dak ilitum Karbian long la dalam la constituency putar senilimen siteram si to nangli claimant objection putar ba brief ma si nili karju la so karju hot se nili da chethan to la lui a problem ke border disputed a problem bang jetin kui pen diko ba jeni non delimitation putar la son si padulo nili tumalong tadu aro bangalong tadu koson si inura munit le bang hini palong ni adristi kalong palong ni MLA long palong ni MP long sila hai dudun ko sila ni dun kipuye bang ke lagi tum 6 dul area pon lagi tum 6 dul long kadu thot nai ko nambang sin tum handun lo tara long ke duel butar asap sap tame du kunane ke achitim tadu kunane ke ongche din tadu lasi laso olmu bang ke apor lo bulotan de election lo bulotan ini tum chelang mu nengta ahut pen oidun mimi Lasi lahai putar cingwa esar pen ko son si claim unjima ko si nilitum lahai pimpura lo kecing si ke ilitum guardian minister lapen revenue minister HD minister Jugen Mohon ake hai pansi nilitum batai si pimpura lo bidang lo ilitum lokal MLA Rup Singh Terona ke hai tado nilitum komiti lapen aprang pen lembang lahai documents kirima bang ku longsing rong pi habaya kahai tan tum dulu ku alang li don sing terang kahai ta dulu lahai kadu kami pen senin tum HD minister langdam hadap ta lahai documents lampen mat alang li prabjin pen diela ratung han se ketok lo je prabjin pen labang joint survey du dam ku lapen lahai ke karbin long along le bu karbin long pan hodai ben ni athe manil tum ta permanent solution se ke handam labang so permanent solution ke hangda mahudo bang hote alang biba nil tumpan ghonta hinira abat ghonta thom thak thak ansinil tumpan lahe bu thak tarlip asonamu la secretary tumpan jahang ben dialar tumpan jahang asi jahang ke jahang kon jelahe bang nil tumpan jingkinang sai dun pensi alang di official isi letar toklo ala so bang ke immediately la bang ke joint survey nangi si ala bang pangdak panglo ladet pinangana ciklu a fibang ke ciklu jong puthro ba fibang bone pini ning tumta ning hobeder lo labang ke puthor isi litum asamolong rielong
MLA MP constituency muka alam tumbang ke delimitation mana homosti ke Peking ba ke thak thu ji puisi sai kam Assam government tum ting laso sai kam along ile tum ko pai ki milo ile tum laan district ke the 20 nong boithalang su mana 20 nong boithalang su ele andar West Karbinong district ke isiwet si isia district lo laso district along ke isiwet MLA lasi kaita development afan tangka maha kadure kitum kaita do MLA fan kini ke lasi kita tiong homosti bang ke thak nahi po bang anutin ta ke body ani ge hang kedulo sa non boy bang ke laso hut si ile tum thang chi bong buri ave dharna ave andolon ave pin pen ke bon kankir ave pin pen si ile tum ake hai tum CM Dr. Duluram Hang Sar Sitami Assam government of convinced si ile tum nangwan pilo lasi non bang ke ile tum ke West Karbeng no non ke bang di bang ke hini district hini MLA constituency manlo la hini MLA constituency bang ke Rongkhang pen Amri lo 111 ke Rongkhang lo 112 bang ke la ke Amri LA constituency lo labang so LA constituency lo ile tum apan kapar lo tekang ba kai ke ben ile tum ki duwer adim he hui adim along satami uthot Plains district pen aprangan Nagaon district lo la Akimia district la tumbang Pingchong Hujai district pulo laso Hujai district along bangke Kamarpha ke ilitung area lo ala pen Kamarpha ke Butalis tadulo Kamarpha pulo bangke hu boithalang so hawa lahai ke Hujai district along si kapar lupon si laso drap abang ilitung thegno labang so drap ateng pen jong si kumane aneng khamke dulang aneng dongde dulang pulote top ji setami jok hampang song punoi kumane jungjung punoi kumane intellectual punoi kumane literature punoi kumane journalist setung punoi jok setami laba claimant objection pidun mi lambang ke Assam government tumpen sami Bharat Sarkar pen sami apor lahe Geneva through pen sami pinana lam ili tuman birtana pilo lasila swalama putha bangke nili laso geje demang aku geje disiklang thulo halaso geje along bang bote 36 revenue village putapu kumane ke village putapu lase revenue village dan village ang bang difference tulang lase ladang ni tum pinaan documents lang lo kunane ke village pusit tokchot kunane ke revenue village putato sala 36 village pulotang te la bangke kadu kabe doromula angkang arong zoan arong bari marong sedelo lasi lagi revenue village nang po se ning tumbang ke langka lipon lo laso 36 revenue village abang ke non ifrang ke Metil Hills district apan bakal non akar biang long fan lipon po se 1975 3 September arni afrang labang solam pangdak pon lo kumane jong si ning kham ke do pulo tang te job tami karbi khai pen anparta kapre khai tami ning kham ke cepak lang dunai within 6 week made rui throk angbong written itung la difu SP officer si alang tu neng kham kis tami labang cepak lang nangpu kusi isi lambang rat kamtan pacini pono serta nili tu mecini ateng pini arni anta jok ta kham ke bang pute jok ta abilang serta laan dukok apita pini anta on-site election activities ta dukok non headline Morigao Tiwa Council activities taduko lapen Borbothar Ponsait tadulo Singimari Ponsait tadulo Dak Komargaon Ponsait taduko Amsoi Ponsait tenta sab duko Morigao nathua Ponsait tami oguri apart bang sab duko lasi lahe hormu bang ingthir et nei kusi nilipam rat atum aneng chithe pen nilitum party asongja tum nilipam tiket na people pen job rat drumla rat tum nilipam ongdu mabut pen ampe haider fike nilita lahe sai ke tiklem lo bang mane tum inut bahni tum niliamen pupon pelo lagarat chini lo niliklem kle thekthi inan analam koi do nilipam asi lahe ning je bang ke ahok practically athima 2017 aning kan pen si lahe lam bang ni bori lo ke chengsi bang ke inut bahni nang koi dunde
itu makeben akabrega keben samini di jingki ponlo cimei ponlo alang tumbang son kidu sikimi kopi sikahing numa lahai kidu sikimi lahai kopi sikimi ma polang sami cethan ponlo kasi pinangan atum ka ahok lam lo atumi heta inut itu makorti alang li kahelam than ponlo de tumukia niti kuzukulo karbinglong tadupo hapu tadupo karbinglong sakuri klempo hapu ta klempo latung nasana bang klembang ya itu maning dongde itu ngekrik polam nang ahok alang kita lahe aneke oje poklang dun thega alang phanda puruang thulo lapen bahini pute lampar tenje dunda dopoklo lahe bang pute lapen ni ningje dun elo sta nilitum laso kideng laso development committee kana ram isi nilitum iklan tekandu laso boltar ebiano long trainer cap apuling center duel putar diko kunane ke pak putrowet tamedu kunane ke pak thongke babudu kunane ke pak pharu ki phul sona bhut tami duel putar diko lasi laso bhut apuling center ke lapulo 1 number ka amguri puling center 2 nong amguri LP school puling center 3 nong amguri high school puling center lahedim ta asap sab abut duel putar diko lapen people how LP school along the duel butar do Sinaini LP school mate Dalim Barilo left wing along the do right wing along the do Mohajon Timung along LP school along the do Hoksong High School Apulin Santara along the duel butar do Jartham Nala LP school along the do Tarchen LP school along the do Tumprop LP school along the do Punja MS school right wing along the do Boranglong LP school along the do Doloni LP school tado Inghi Nabi LP school tado Punja long penstani Borkosar Panchayat along elected abang program ki Sondro Singh teron hambai ke hai Thomas Tiswa ke hai tinta resign chipi Silong resign pidam putar jolong so menonam pidam putar jolong halaso ahu ta pavilu ta laso ambong si aku duthu ko kente lage non party alam le pustami inot bahini ke party alam ta emponder ko non BJP pense ko kicing kontu olam padi lage hal sa frang ke do party hut kan sami kumama party ke do hut sami lahe apon chada bang ko dut ku bong sanse dam bong pinie bang ke kapa beji phan puten ni jabo ilu seta men pen japon ku ram ju hom ju chokam ai du nasi jar stami ini tum arona tang pense lahe alu tu yang bitok arona tang humri nang klem nang soten je humri bong klem bong lage jog phan sami thor neng binang ne lage ni tum karbino termas konsel dr tuluram han sa ele tum ninjit hena tum cn sa alang de nang ping khat teng pen ele tum mla ke hai nang chira don teng pen borsing han ke hai lapen mp morsing tiswa ke hai lapen mla ele tum rusing ke hai alang tum stami ni pan di seri nang pon bom la sa tek sini tum klem bom jog handa pin ren pin pen se ele tum lahai bang chun vekji nale tum kuthek de tum duan samen ang chira tum nang chito tum la chun vek nang ko lan se nang tum han chira